Kuv twb muab cov tshuaj txhoov tag rau hauv ntaub no lawm na. Yuav coj mus ntsiab kom qhuav qhuav mam li ntim hnab. Tau ib ntus no muaj muaj kab mob ib ncig ntawm peb lub zos no yeej mob coob coob li na, ces peb tsis tau kev tawm mus qhov twg li, lawv yeej tsis pub mus sib cuav zos ib tug mus rau ib tug tsev li thiab. Ces ntshai ntshai kawg li, tsis muaj khaub ncaws tuaj li na, tsis muaj khaub ncaws tuaj ces tsis tau xaws khaub ncaws li ces yog zoo rau qhov hais tias kuv ho muaj ib co lub qhab nyob teb chaws Nplog no thiab muaj cov txheeb ze nyob teb chaws Amelikas ces sawv daws ho xav tau tshuaj tus es xav tau yam tshuaj twg los muaj no es lawv ho pab rub kuv cov tshuaj thiab no ces kuv thiaj li mus nrhiav cov tshuaj no los es npaj npaj li no es ho yuav xa rau sawv daws tau siv thiab es lawv ho pab kuv thiab es kuv thiaj li tau nyiaj siv rau lub sij hawm lub caij nyoog uas kab mob COVID nce siab siab no xwb nawb. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob Nplog teb, cov nyob Amelikas teb, ua tsaug rau nej sawv daws na. Es kuv ho coj nej peb yuav mus saib txog cov tshuaj zoo kho cov phem phem mob ntawm no na, nej caum kuv mus nej thiaj yuav pom. Nyob zoo hnub tshiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv mus nrhiav kiag tau tsob tshuaj zoo zoo no lawm tiag tiag li na, cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuv twb nrhiav nrhiav tau ib ntus no rau qhov txhia qhov chaw txhua txoj kev los yeej tsis pom muaj li. Ces kuv yeej xav hais tias kuv yuav nrhiav tsis tau cov tshuaj no xa mus rau kuv cov txheeb ze li tiag tiag li no. Tab sis puag hnub vas thiv tas los no es kuv caij tsheb mus tom ntug dej los ces kuv ho xam raws qab kev tsheb qaum kev tsheb ces kuv ho pom na. Kuv ho pom nyob rau ntawm ib ntu kev tsheb nyob raws tej ntug kev qab kev qaum kev ces hnub no kuv thiaj txhob txwm mus rho cov tshuaj no los na. Tsob tshuaj no zoo kho cov mob phem phem, mob uas tsev kho mob twb tsis lav kho lawm. Tsob tshuaj no zoo tiag tiag li na, hnov tej laus lawv qhia ua ntu zus rau yus thiab lawv pom qhov twg los lawv qhia hais tias tsob no yog tshuaj kho zoo yam mob no, yam mob no no, tsuas yog hnov lawv hais xwb yus tsis tau sim dua li. Tab sis vas thiv tag los no peb cov niam tub mus nrhiav nrhiav rau qhov txhia chaw ces tsis pom muaj ntau, ces pom muaj ib tsob kiag xwb ces kuv kuj muab rho coj los txhoov ziab qhuav vog ces kuv tau tsuab ib txaum coj los rhaub dej haus no. Ua cas kuv haus cov dej es cov tshuaj no tag cia li ua rau kuv qhov hauv siab ceev ceev es zoo li xeev xeev siab ntawd cia li khoob lug dim pa ntshua ho ua rau kuv cia li pom kev tseeb na. Kuv cia li pom kev tseeb tseeb, tsis pom plooj li yav tag los ho. Thaum tshav kub kub ntawd los kuv kuj pom kev tseeb tseeb lawm na. Ces kuv thiaj li caij tau tsheb cav lub sij hawm thaum uas tshav kub kub es tav su nrig ntawd lawm na. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias tsob tshuaj no yeej zoo tiag tiag li tej laus qhia thiab xws li Thaib qhia los yog Hmoob qhia, Nplog qhia nyob rau hauv YouTube. Kuv ntseeg tias nws yeej zoo tiag tiag li lawv qhia ntawd na. Tsob tshuaj no lub npe ib txhia lawv hu hais tias txiv khau tawv, ib txhia lawv ho qhia hais tias txiv khau tawv no na. Lawv tias yog tawm pob rau yus ib ce, yus cev nqaij khaus khaus no ces muab coj mus txiav cov kav thiab cov nplooj no coj mus rhaub dej, rhaub ntxuav ces zoo cov pob ntawd tsis khaus lawm no. Thiab cov laus lawv kuj qhia tias zoo zoo ntau ntau yam mob es tus qhia hais tias zoo yam mob twg no los kuj muaj. Kuv niam lawv yeej qhia qhia rau kuv yav tag los thiab. Cas kuv pom hauv YouTube Hmoob los kuj qhia, Nplog los kuj qhia, Thaib los kuj qhia thiab. Tiam sis yus tsis tau siv ces yus kuj tsis tshua ntseeg thiab. Tab sis mas kuv ho muaj txheeb ze nyob teb chaws Amelikas lawv ho xa tau ib qho duab hauv YouTube los rau kuv es kom kuv mus nrhiav tsob tshuaj no khawb thiab es txiav coj los txhoov ziab es kom xa mus rau lawv kho mob no ces kuv thiaj li muab lub sij hawm coj mus nrhiav tau ib ntus no na. Nrhiav ib ntus no ces ho nrhiav tsis tau li thiab, nrhiav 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 ces ho tau ib tsob niag me me ces kuv muab rho coj los txiav, coj los ziab qhuav qhuav ces kuv muab ib txaum coj los rhaub dej haus ib yam li lawv qhia ntawd no cas kuv haus tag cov dej tshuaj ntawd kuv cia li pom pom kev tseeb tseeb tuaj na. Ib yam tias kuv tau lub neej tsis xws luag tej ces kuv quaj quaj thiab na yom. Yus yeej ua ntsuag puag thaum ua me los thiab yeej muaj kev tu siab kev quaj thiab yus mus ua yus lub neej los kuj tsis zoo li siab xav ces kuv quaj quaj ces ua rau kuv ob sab qhov muag pom kev tsis tshua tseeb na. Thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj es tsis muaj tshav kub tshav ci tuaj no ces kuv kuj pom kev tseeb tseeb thiab, tab sis yog tias thaum tav su nrig es tshav kub kub ntawd no ces yeej pom kev tsis tseeb li na. Yog nyob hauv tsev xwb no ces kuj tsis npaum cas thiab, ho yog tias yuav tawm caij tsheb mus ub mus no yuav mus lub sij hawm thaum tshav kub kub tav su nrig ntawd ces yeej plooj plooj yus qhov muag ces yus ntsia tom hauv ntej ces plooj plooj qhov muag ho zoo daj niab xwb ces yus kuj ib sij muab ib sab tes coj los so qhov muag ib zaug es yus mam li zoo caij tsheb mus xwb na. Ces kuv thiaj li muab coj los rhaub ib qho sim haus tau ob peb hnub es tag kuv lauj kaub dej es cov tshuaj no no ua cas ua rau kuv ob sab qhov muag cia li hnov tau hais tias huv si cia li pom kev tseeb tseeb tuaj na. Ces thaum uas tav su nrig tshav kub kub ntawd los kuv ntsia nraum zoov los kuv yeej pom kev tseeb tseeb. Tej me pob zeb me me, tej me taug khaub taug pas me me nyob ntawm tej av nraum tej zoov los kuv yeej pom tseeb tseeb ho. Thaum es tav su kub kub ntawd kuv caij tsheb tawm mus ub mus no los yeej pom kev tseeb tseeb, yeej tsis plooj qhov muag, yus yeej tsis tau so qhov muag na, qhov muag yeej tsis daj tsis plooj tsis laim tsis ua cas ces yus yeej pom kev tseeb tseeb caij tsheb mus tau zoo na. Es kuv thaij li no qhia rau nej sawv daws, yog tias nej leej twg ho muaj tus mob xws li lawv qhia qhia es mob kab phob tawv hauv siab los yog tias mob daim siab o, daim siab a xej es yuav kawj ua pob los yog mob tawv yuav mob mab leej los yog tias twb mob daim siab o daim siab tawv mob ua mab leej ntawd lawm los yeej haus zoo kawg nkaus no na. Lawv tau qhia li ntawd tiam sis yus tsis tau sim ces yus kuj tsis paub, tab sis mas yog lwm yam mob mas kuv kuj tsis muaj, tab sis mas kuv kuj muaj mob kab phob na. Mob kab phob ces tej thaum yog tias yus noj tej yam tsis haum ces yeej ceev ceev saum yus lub hauv siab ua caj daws los yog tias ua thooj daws es tsis xam li yus xeev siab fawv fo yuav ntuav ntawd na, es mob mob raws yus cov leeg caj qwb, leeg nrab qaum leeg taub hau ntawd na yom. Kuv yeej muaj a kas zoo li ntawd thiab ces kuv muab ib txaum coj los rhaub ib lauj kaub dej haus ces cas kuv haus tag no kuv lub plab es qhov ceev ceev saum hauv siab ntawd cia li khoob lug dim pa ntshua ho kuv hnov kuv lub plab poob ib theem ho ib pliag ces kuv hnov tau tias kuv tshaib plab kiag na, kuv hnov tau tias kuv tshaib plab es xav noj mov ntawd. Ces kuv haus tau muaj plaub tsib hnub ntxiv ces kuv pom kev tseeb na, kuv pom kev tseeb ces kuv thiaj ntseeg tau hais tias cov tshuaj no yeej zoo tiag tiag ib yam lawv qhia. Txawm hais tias tus mob mab leej siab es siab khov siab tawv ua pob ua paug los kuv yeej ntseeg tau tias yeej yuav kho zoo xwb tiag tiag li na. Ces kuv yam no thaij li no rau nej saib xwb, nws txi cov txiv kaum zoo no na. Tsob no yog tsob, yam no lawv ib txhia hu hais tias, tsob no lawv ib txhia hu hais tias txiv khau tawv, ib txhia hu tias txiv khau tawv. Nws tawg cov paj daj no, nws tawg paj rau lub ntsis nroj kiag na. Nws tawg ib tshais ib tshais paj daj daj no tag ces nws mam li pais txi cov txiv zoo no na. Mam li txi cov txiv ib tshais ib tshais txiv zoo li no na. Ces yam no nws txi thaum twg cov txiv no los laus thiab siav siav dub nciab ces lub cev nplooj cev ntoo no yuav tuag na. Yuav tuag, nws yuav tuag qhuav tag mus ces thaum twg es ntuj nqis nag es tej me yub nroj yub tsuag rov qab tuaj zom zaws ces hom nroj no hom tshuaj no mam li rov qab es tuaj nrog tej yub nroj yub tsuag ntawd tuaj dua na. Ces nej saib seb, nws thaum uas nws nyob tom hav zoov kuv tsis tau txiav los ces nws ua ib tsob ib tsob ntseg li no na, ib tsob ib tsob ntseg li no, nws ncau ceg ntau ntau cuag li thiab nws cov nplooj yam no, nws cov nplooj zoo no na, cov nplooj ces ncau peb ceg nplooj zoo li no na, ces sab qab nplooj hauv zoo li no na. Nej saib tseeb tseeb nej thiaj cim tau os. Cov no mas kuv khues pom mas nws muaj peb yam na. Nws muaj peb yam ces ib yam siab tsawv nplooj dav tsawv ua tsob ntoo ntag, ua kiag tsob ntoo txij li qab nthab tej ntag, ces nws txi cov txiv kaum no ib tshais ib tshais loj loj ntag. Thaum es qhuav qhuav ces yus de tau yus muab co no ces yeej nrov ziag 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 hauv na. Cov noob nrov ziag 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 hauv. Ho muaj ib hom ces nws qis qis yom, nws qis qis txij no rau hauv xwb. Ho nws cov nplooj tuaj tuaj plaub loj, cov nplooj loj zog cov no ho tuaj tuaj plaub. Ho cov txiv kaum ho tej lub loj nteev pob pob taub, ces nws yeej khw khw yam no thiab, tab sis yam ntawd yog yam me yam qis thiab yam tuaj tuaj plaub ntawd ces tsis yog yam zoo no na. Ho yam loj loj siab es ua kiag tsob ntoo ntawd kuj tsis yog yam es kho zoo mob thiab, yam es kho zoo mob ces yog yam no na, yam no yog hom nrab. Yam no yog hom nrab na. Hom nrab ces cov nplooj du du, cov kav ntsuab dub hnyoo, cov kav los kuj du du thiab. Nej saib tseeb tseeb nej thiaj yuav paub na. Ces kuv thaij me ntsis li no qhia rau sawv daws. Es yog tias nej leej twg muaj mob muaj nkeeg xws li lawv tau qhia qhia hauv YouTube thiab li kuv qhia no thiab no los nej ho mus nrhiav coj los rhaub haus na. Rho kiag cov cag, khawb kiag cov cag thiab yuav kiag lub cev ntoo tej nplooj tej paj tej kav tej noob loj xov tag nrho na. Hnub ib kuv txiav tau ib tsob me ces kuv loj xov tag nrho coj los rhaub haus ces yeej tsuab kiag ib txaum no yeej muaj kav muaj paj muaj noob tib si sib xyaw. Rhaub haus tag lauj kaub ces kuv pom kev tseeb tseeb ho kuv qhov niag kab phob es ceev pem hauv siab ci khoob lug ces kuv hnov tau tias xis xis nyob ces kuv ci zoo siab kawg. Ces kuv thiaj nrhiav rau txhua txoj kev vim rau qhov tias kuv tus txheeb ze tim ub nws ho muaj npa ham nws daim siab thiab no ces pom lawv qhia ua ntu zus hauv YouTube ces nws kuj xa tau tshooj YouTube ntawd los rau kuv hais tias kom kuv mus nrhiav cov no khawb es txiav es muab ziab kom qhuav es xa li ntawm peb plaub kis lus mus rau nws thiab no. Nws hais ntawd los thiab ces kuv thiaj li txhob txwm mus nrhiav xwb na. Es cov no ces kuv twb khawb tau los txog tsev li no ces kuv ho yuav muab cov tshuaj no txhoov, kuv yuav muab txhoov ziab es yuav muab ntim hnab es yuav muab xa mus rau kuv cov txheeb ze thiab ho yuav tau rhaub haus pab rau kuv kom kuv qhov muag pom kev zoo thiab kom kuv qab los noj mov thiab na. Es kuv thaij me ntsis no rau sawv daws tau saib xwb os. Yog nej leej twg ho paub tsis qhav, paub tsis meej tsis tseeb no los nej tsis txhob lam tau lam mus lob tus uas tsis tseem tsis yog coj los rhaub haus thiab tsam ho haus tsis tau na. Es ho xav paub tseeb paub meej los ho hu xov tooj noog kuv na, kuv mam qhia dua rau nej kom nej paub meej thiab muaj sij hawm los yog muaj tom tej los kuv mam li mus thaij tsom thaum es nws tseem sawv nyob rau tom tej av tej tsis tau muab txiav los li no nej thiaj paub meej thiab. Yog nej leej twg ntawm nej lub zej zog nej ho tsis pom muaj, nej ho muaj kab mob kev nkeeg zoo li ntawd nej ho xav tau los nej hu xov tooj rau kuv, kuv mam li xa tuaj kho nej tus mob los yeej tau thiab na.